Kia ora mai anō rā e te iwi, tēnā kia tirohia ake e tātou ngā tatauranga kōwhiori o te rā nei ināianei. Nā, 22 matenga i te 24 hāora nei, ka mutu 15,250 kēhi hou i hua ake i ngā hapori puta noa i te motu. 830 tāngata kei roto i te hōhipera i tēnei wā nei e māuiui kōwhiori ana, ā, 26 o ēnei kei roto i ngā wāhanga whāomoomo e takoto ana. Ko te tapeketanga o ngā matenga katoa i te mate korōna i tēnei whenua kua eke ki te 338 ināianei, arā, 59 matenga mō ia miriona tāngata o tēnei whenua. Koia te tatauranga hakahaka rawa i roto i ngā whenua katoa o te OECD.